batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára daktor sábor hóbor gán saiyí, Pakistan loi India loi kessú mamala soler buli hoór. Kacmiror mazé kessú manúic maijjé de yíanor bála. Indiar government ottu Pakistan loi lorai goríbo elan gorí diyé buli hoór. Ar bicí dece de asé Indiare modot goríbo hoór, Saudi Arab yó modot goríbo hoór. Toi Pakistanore maille bála óibo. India loi, Indiaye Pakistanore maille bála óibo. Kiyólla Pakistan hoti musolmanor dec nam de. Ítara deci musolmanor dec de yían nam asé de, ham kessú nái. Buijjó ni hétolla? Ín Allar uore, Allar uottú gozzob faiyé de. Aijja Pakistanore musolmanor decóttu ena Pakistanore modot gorá foittó de. Yá Pakistanore modot no goríyaré Saudi Arobe Indiar Modi lidar héçe giyé de ottór mazé, tottú zeén goittó mone hoó gor, añárar torof sát asé, yían hoór buli hoilé yían bicí boro hotá. Añárar musolman dec hoti ín duniyattú hótom ói zaibói. Allaye Kuran hádisor mazé hoói bóle, Allar nobi nize hoiyé, e duniyar mazé asé de musolman ínore kafer ókkole maitti maitti sák gorí ouzai félaibó. Ouzaite ouzaite direct Saudi Arob fuddán loi félaibó. Loi félaibó de thaim íbar mazé kessú musolmane mocara gorí, ziín dini elóm foijjé ítara, fisóttu ar moto lorai cúru goríbo. Lorai cúru gorí baade kessú musolman de asé, duniyar mazé ziti faribó, duniya yíanoré musolmane ar moto kontrol goríbo, duniyar mazé musolmane hókumot goríbo. Ehón aró musolmane fiça hádde, duk hádde kiyólla, musolman ókkol Allaré eri di félaiyé, dini Islamoré eri di félaiyé, Allar nobir súnnotoré eri di félaiyé, Allar hókum rosulor torika hoóde yían kessú no zane. Te añára yó no zani, zedún musolmanor dec ókkol asé bekkún kessú no zane. Ítara ki zane? Bana nomás fori zane, cúndor gorí Kuranoré Saudi Arobor, Arobor dec ókkole Kuranoré bála gorí fori zane, fori fori aré cúndor gorí abasore cúndor gorí nomás fore, onlainor mazé asé Kuran fori aré abasore social mediar mazé, Facebookor mazé, YouTubeor mazé tulé. Ín be zane de. Tar baade ítara Allar hókum rosulor torika súnnot hoóde, súnnot hoóde ín ki? Ítarattú kessú nái. Noóile Saudi Arobor maincé, oinno oinno Dubair maincé, Arob decór maincóre soó, Allar nobir súnnot kessú dehá no za ítarar uore. Ere boidecór mazé beraitó aiyé héndilla koum ín. Boidecór mazé beraitó aiyé de, addinna bombi fúñi diyaré duñre. Añçu tañçu deháiyaré. Te Allar nobir súnnot nái, dari yó nái, kessú nái, matár mazé tufi yó nái. Ín Israil loi, Israili koum, héndilla kafer ókkol loi honó bec kom nái ere. Hétolla Allaye Kuran ar hádisor mazé hoiyé de ín misá hotá ói no fare. Ín sáre mottó aibó de ín sóiyi sóiyi Allaye duniyar mazé honnán musolman, honnán musolmanor dec, honnán Allar hók, hon insán gín Allar hókum rosulor torika mozin solodde, hon maincé bálar dawot diye, burattú ruká gorédde, hon musolmanoré hon musolmane zulum gorér, zulum gorédde musolman ókkoloré hon dece modot goríbolla musolmanor dec ókkol tíaiyé. Allaye imtihán gorér. Imtihán ibár mazé zetará fas óiye ítara duniyató cánti, akérator mazé cánti. Ibár mazé zetará Allar imtihánor mazé fas ói no fare, duniyató nakamiyab, akérato nakamiyab. Musolman hoóde íne Pakistanoré bicí boro aca goittó, musolmanor dec, ítattú ekkán boro dece, boro boro átiyar ókkol asé, atom bom asé, zendilla Amerikanottún, Raciyattún, Sinattún, oinno oinno decóttu asé, hítattú yó asé. Héen gorí aca goittó. Te zendilla átiyaror tonzim asé, átiyar ókkol asé, héndilla ham ín ítara no gorér. Hétolla bóli Allar torfóttu ín imtihán gorédde, India loi aró Pakistan loi bazibólla. Ziín Kacmiror mazé sairgúa mujahide zaiyaré gorí mari 10-20 zon manúic mari félaiye bóli hoór. Ín Pakistane goijjé bóli hoiyaré India de asé Pakistan loi lorai goríbolla elan gorér. Ín gom gorí báfe de hotá ya. Cúñço cañço mamela loiya hoto boro ói zargói soó. Zedún Amerikan loi Israil loi aró duniyar dec bekkúne miliyaré Palestinor mazé maredde Hamasore, Lebanon, Yemenor mazé maredde, honó uggúa maincé ítararé modot goríbolla no báfer. Taráre hone modot gorér? Musolmane modot no goré. Hodún Sina, Racia, Kuriya, ene endilla hodún dece Hamasore, Hezbollahre, Yemenore modot goré, átiyar modot goré de. Ar musolmanor decór bútore Iran. Toi gom gorí báfi só goi, añárar musolman hon tobkat foóñsi giyé goi, duniyar mazé Allaye eçé imtihán goríbolla duniyar mazé insán inoré foóñsai de. Insán inoré foóñsai de kiyólla? Foila cúrur mazé Allaye nobi honnoré banaiyé, insánor bútore nobi Adom alaihissalamoré banaiyé, ma Háwaré banaiyé. Ma Háwaré keéngorí banaiyé, nobi Adom alaihissalamoré keéngorí banaiyé. Tar baade banaiyaré jonnotot raikkíl, jonnotottú taráre kiyólla neelai diyé. Neelai donor moksód ki? Neelai di baade duniya yiánor mazé kiyólla foóñsaiyé. Duniya yiánor mazé foóñsai baade tar baade Adom alaihissalamoré India, Sri Lankar mazé foóñsaiye, ma Háwaré Saudi Arobot foóñsaiye. Te 40 bosór Allaye taráre imtihán goijjé, imtihán gorí baade duniyar zindigi cúru. Duniyar mazé Allaye imtihán goríbo de insán ókkolóre, sár mottú aibó de insán ókkolóre, e nobi Adom alaihissalam lóti cúru. Toi añára akéri nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallamor ummot, añára hoódde Allar banda Rosulor ummot. Añára Rosulor ham ki gorír, Allar nobir súnnotor ki gorír, ar Allar hókumor ki manir. Añára maniyar bútore né náki, añára goríyar bútore náki, añára gale hoói, dile no mani. Toi duniyar mazé dawotor ham hoódde yián Allaye nize baze, Allar nobi ókkolor áte gorá faiyé de ham. Toi dawotor ham hoódde yián duniyar mazé yiánottú ar boro ham arekkán táito, Allaye arekkán goittó hoitó, e dawotor ham ibá no goijjó, en hoiyaré mana goittó. Toi dawotor ham bálaire zodi dawot de, burattú ruká ham yiánottú ar arekkán boro ham nái de tolla, Allaye de asé e dawotor ham yián goittó hoiyé de. Dawotor ham yián, yiánor mazé jihád ó asé. Jihád, mujahéd hoódde yián, jihátor babote Allaye Kuranor mazé bicí zagar mazé hoiyé. Duniyar mazé musolmanor dec ókkol, 57 musolmanor dec iíne jihád goré de ér bútore no. Jihátoré fosón no goré. Musolman duk faile musolmanoré modot goré de yián fosón no goré. Musolmanoré zoldittú zoldi modot goríyaré zar zar moksódtán taratari fura goríbolla kucíc no goré. E kafer ókkole honókka mosiyot óile mottor musolman loi eré larái solile, kafer ókkole hé honóhon bekkúne miliyaré, hé honóhon jihátor elan gorí dibólla tarár kafer ókkole. Musolmane gorí no zane. Iín musolmanor decor mazé lidar boinne de, iín honó sóipa lidar buzí yó no farir. Añárar dec, añára hoóde Rohingya, añára Arkani Rohingya dec, Arkan hoóde Rohingya dec. Te añára Rohingya dec yiánor mazé Bormá loi miliyaré táibolla hoiyaré, mili zuli táiggum hoiyaré de accílam. E Bormár zalem government military Arkanor Mog ókkole endila añárar uore endila zulum goríbo de yián, añárar honóggua Rohingya lidar ókkol, elómdar ókkol, Kuran háfez ókkol, dini elóm foijjé de ulama keram ókkol iíne no báfe. Kiyólla añára cánti asé, en hoi hoi tái giyé goi. Hétolla ze honó musolmanor dec ókkole e cánti gorí añára así, añárattú honó sinta gorá no fore, añárar decor mazé añára así. Añárar hókumot añára salair. Hén hoi hoi ar fori roi. Yá, ziín musolmanor dec powerful asé, ítararé mari hótom gorí feler. Hétolla añárar dil maincóre mari hótom goitte asan, asan ói zaiboi goi. Ehón duniyar kafer ókkole ziín ziín musolmanor dec ókkol powerful asé, ítararé mari hótom gorí faille, cúñço caço maincóre de asé, ó añára fiñára zá goruwa, fiñára sangai duwa, héndilla ende thénge de asé, engori dholi dile mottor bekkún mori zagói de. Héndilla gorí cúñço caço inoré engori dholi diyaré mari félaibo. Hétolla añára Rohingya zati ókkol, ibá akéri zobana aigiyé goi. Allaye Kuran hádis mazé akéri zobanar mazé ki mamala ókkol óibo de iín. Añára ehón zinda táiyaré mora, mora tái bade zinda, añára honódin ói no faijjum. Hétolla zinda tái, zinda así de thaim yiánor mazé, ze honóggua añára Rohingya zati ki morotfuain maiyafuain jihádolla toiyar ói zagói, Arkanor mazé añára jihád goríyaré, moriyaré, Allaré razi goríbolla kucíc goró. Bana moille no óibo, nizottú mara fori, kafer loi mukabela goró. Ze honó musolman, musolmane musolmane marat dóiti gile, tuáñr jan basaibólla foroz. Tuñí íba eggúa musolman bái, añáre marer buli aññí taré mari faijjum né ki, yián hoi no faribá. Musolmane tuáñre marer, tuáñr jan basaibólla tuáñttú musolman bái íbaré mara foribó. Honódin eri di no faribá. Musolman uggúa, musolman bái uggúaye ar uggúa musolman báiyore marer dóiti gile íba musolman keéngorí óilo? Hétolla tuáñttú buzá foredde ki, híba musolman no, híba kafer. Híba kafer de hétolla tuáñr ar uggúa musolman báiyore mari faredde. Zetará kalima la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah hoijjé, ítara bekkún musolman bái bái en hoór. Ehón musolmanore musolmane maredde. Kafere musolmanore maredde no. Ín musolmane kaferore bol diyére musolmanore mara badde. Én tóile Ze honó zagar mazé musolman ókkole musolman loi hoijja gorédde óile kiyal goríba. Tuáñre zodi maitto aiyé, tuáñr janor hótora, tuáñr jan basaibálla tuáñtte foroz. Taré mari di féla foribó. Tuáñre mari no faribá. Tuñí taré maille jan loiyaré hótora óibar no maribá. Tuáñre mari no fare de endilla torika loi tuáñtte ítare baijja ada forinna gora foribó. Báiyain ókkol, húciyar ói zogói. Toi Pakistan loi India loi ki ó, ki no, iín tuáñra hóbor saiba. Duniyar mazé Allaye imtihán gorér. Zedún Allar bonda Rosulor ummot, duniyar mazé dini elóm foijjé, Kurani elóm, asmani elóm, elóm foijjé de ulama ókkol iín bicí niroc, iín bicí nisor tobkat fori giyé goi. Itarar zoriya hanó ham noór. Allah naraz ói giyé goi. Duniyar mazé Kurani elóm foijjé de itarar uore. Kiyólla? Jihad hoó de iín, ziín elóm foijjé Kurani elóm, asmani elóm, hítara abar hoitó faré de jihad keéngorí goré de iín. Hítara nize jihad goittó nosá, awam ókkolóre elóm no foré de, endilla Kuran hádis fori no zane de, endilla awam ókkolóre de asé, muúntu diyaré tará larái goré, awam, moilla awam mori zogói, añára de asé no mori fán. Toi ítara moittó nosá, ar hodúnoré moribólla tará muún dháikka de. Héntolla íba jihad sóiyi óibo niya? Becéssa Allar hókum Rosulor torika mozin solonor mazé, foóila cúrur mazé dini elóm foijjé de ítarattú tíya foribó. Dhakthor, masthor, injiniyar hoó de iín duniyabi elóm foijjé de. Kurani elóm, asmani elóm foijjé de iín Allar Kuranoré foijjé de. Zedún Allaye héçe Allar hókum goijjé, Allaye hókum goijjé, Allar hókum Rosulor torika mozin e Kuranor mazé asé de. Te hítara zodi duniyabi dini elóm fori, Kurani elóm, asmani elóm fori baade zodi muúntu no tíyadde óite gile, ar añára jihad gorí aré ki faida óibo? Jihad gorí aré ki faida óibo hoiddé? Te hítarattú tíya foribó, hítara tíyaile na awam ókkol taráre modot goríbo. Báiyain ókkol, báfi soó, duniyar mazé musolmanor boro boro dec ókkol endilla óile añárar Ruáingga loi ki óibo bái? Ó Ruáingga zati ókkol, Arkanor mazé larái gorór mazé bicí asan, aijjó asan asé ya. Oinno oinno dec loiyaré báfile, Arkanor mazé góliyaré añára larái goittí Mogoré loraití bicí asan. Tuáñra báfa sinta goró, e mouka iín no faiyúm ar. Mouka ibá eri di félaile, zetóto añára niroc fori zaiyum goi, zetóto añárattú tagot zargói. Maincór gaar cókti zargói, tiañ foicár amodoni homi zargói. Añárattú honókkoda amodoni nái. Besára ói giyé goi maincór decé ecé, maincór háñci háñci zurir. Étolla añárattún zoldittú zoldi ziyán gorí fari yían no goillé, añára zetóto norom ói zaiyum de, uor mikká tíyaibólla mouka no faiyúm. Nizor théngor mazé nize tíyaiyaré uor mikká saibólla, Arkanor uzu saibólla mouka íba no faiba. Báiyain ókkol, kiyal goró, húciyar ói zagói. Ulama ókkol de asé agottú dák ói diba. Mootoré dhoóñra de. Mootoré no dhoóñraitó bóli aijja añára Ruáingga Arkanottún híjorot ówa no foittó. Híjorot ówa no foittó. 2012 mazé ze mamela óiye, híyalottú zodi ulama ókkol, elómdar ókkol zodi Arkanor mazé accíl de ottór mazé mocora gorí honókkoda ham sóiyi gorí goittó, añárattú Bangladecór mazé híjorot ówa no foittó. Añára ARSA-r báiyainde Bangladecór mazé híjorot no óibar agottú lóti fottí fara fara zaiyaré de asé, añárar amir sáfe mocora ókkol diyé. Mocora di baade taráre kessú báiyainde biccác goijjé, fosón goijjé, kessú cótor mazé 70% maincé de asé taráre sáar no de. Hétolla aijja e mamela iín ói aiccé de. Duniyar mazé nizor hókolla nizottú jan diya foré, larái gora foré, jihad gora foré. Jihad sára, larái sára honó ham nái. Añáráre honikké añárár dec añáráre loi no dibó, nizor dec nizottú lowa foribó, nizor hókolla nizottú jihad gora foribó. Zin añárar maa boinaindóre zulum goijjé, rep goijjé, zena goijjé, zalai di félaiyé, zogorai diyé, haçi félaiyé, gura gura fuaindóre théng úri dóri golattú, gordonottú úri dóri mari félaiyé. Eé, nizor maa bafor muúntu zer fuaindóre zulum goijjé, zer fuaindór muúntu maa baforé zulum goijjé, zamair muúntu bouwóre zulum goijjé. Iín foóra giyé goi añárar Ruáinggattú. Bangladecór kemor mazé thambut nise toónottú aró añárar decór mazé murár bútore toón bicí bála. Murár bútore gasór sába, thánda thánda. Moukaye moukaye larái gorón, kafer ókkolóre tuwai tuwaiyóre maron. 12 lak, 13 lak añárar Ruáingga híjorot óiye buli hoór Bangladecór mazé. 12 lak, 12 lak maincór bútore bana 2 lak manúic nojuwan toiyar ói no fare. Bangladecór kemor mazé ki gorédde, bana biya cádi gorí gorí, biya cádi gorí gorí, aró biya gorédde honó Allar hókum Rosulor torika yó nái. Maiyafuaindóttun de asé thiañ foicá loi loi, duniyar mal samana magi magi aré. Iín honó Islamor kanunot asé né iín? Honó Kuran hádisor mazé nái. Maiyafuaindóttun foicá horí loi, uániyan loiyaré biya gorón. Añáráttu ki óiye biya ehón? Añáráttu ehón Arkan lagedde, Arkan añárar átottú neeli giyói, añárar dec de asé kafere loi féler. Añáráttu biya cádi goillé beçiyaindór ekká ador muhábbot táibo, fuain sánibo, fuaindór ador muhábbot táibo. Aññí keéngorí jihátot zaiyum, aññí keéngorí Arkanot zaiyum, añár beçi fuain hone saibó, hé tuáñr sinta híba aái zaibói. Sinta híba no aiyé fán, zedún nojuwan ókkol asó, tuáñra ittar biya cádi no goríba. Morotfuain, morotfuain no bana, maiyafuaindóttu udún jihád gorá foribó. Bekkúne zar zar zaga mazé ze thinnín do. Honíkkoré dahá no foribó, honíkkoré elan ó gorá no foribó. Thinnín do, cíko. Cíki baade gaa doró goró, átoré doró goró, duñra duñri do. Matár dhemakóre thík goró. Matár dhemak thík noóile cúndor gorí thánda thánda faní hái háiyore boiyóre báfo. Allar Kuran ar de hádisor mazé soó. Allaye ki hoiyé, Allar nobiye ki hoiyé. Incáallah thík ói zaibói. Duniyar mazé ziín ulama ókkol, háfez Kuran ókkol, elómdar ókkol asé híin. Ehón añáráttu Arkanor mazé jihád foroz ói giyói. Te ítara de asé bana modorasa, mosjid, modorasa, mosjid híin loiyóre fori táiggé. Añáráttu dec failé na modorasa, mosjid. Añáráre ki hoiyé ehón modorasa, mosjid. Ziín jihátot zai no fare hítara be modorasa loi mosjid loi boi tái faribó de. Fañs ottó nomás fori Allattú dua goríbo ar gura gura fuaindóre elóm forai faribó de. Ziín jihád gorí fare nojuwan ókkol, moloi, háfez, nojuwan ókkol bekkúnottú Arkanor mazé jihád goríbolla toiyari gorá foribó. Zedún mosjid modorasar mazé ulama ókkol asó, bekkúne mocuwara goró. Asté asté mocuwara gorí, hondilla goillé Arkanor mazé zaiyaré de asé Allar hókum Rosulor torika mozin mujahid uggúa toiyar gorí Arkanot foóñsai faribá. Ehón asé de íba fosón no goillé, ehón kilip iyanor mazé hoiyé de endilla mozin ar uggúa noya tonzim toiyar gorí Arkanor mazé tuáñrar gá tuáñra maro, hítarar gá hítara maribó. Te ítarare honó zagattú thiañ foicá loi modot no goillé, tuáñrar gá tuáñra lai tonzim uggúa boniyaré Arkanor mazé larái goró. Te ítara yó ítarar dhákottú ítarar gín larái goríbo. Te tará yó bol faibó, tuáñra yó bol faiba. Háli tuáñra tuáñra larái no goijjó. Tuáñra tuáñra muúntu dháikka foillé húciyar ói zaibói, iín de añárar manúic en hoiyaré. Te zodi tuáñra tuáñra larái goijjó de gile, añárar bútore ducmon honnúa, ódode añárar bái iín de añáráre maredde de gile, añára musolman ducmon musolmanoré maredde. Añára kaferoré maribálla uiththí de no, musolmanoré musolmane maribálla uiththí de. Hétolla añára honódin ettefak ói no faijjúm, héndilla zodi añára ham gorí de gile, musolmanoré musolmane mari no faribá, tuáñra no bonileyó zar zar ham tete goríba de. Musolmanoré ar uggúa tonzime ar uggúa tonzimoré maribálla kucíc no goríba. Ze moksóde goillé moksód yían fura goríbolla óile, ek lombor Arkanor Mog, terrorist Mog ókkol ín añárar ducmon. Dui lombor ma Bormar zalem government. Yían be dhema homma báfiba de, ar kessú no báfiba. Húciyar ói.